Kay kay ovejasta jaqay puntaman qhatisaq, chay punta wasapi michiramushay pasto kashanpuni chayman qhatisaq. Oveja, oveja, kay ladoman riychik, kay ladonta rinqa. Oveja. Dios tatay, kay hinata noqa waqani. Dios tatay, imajtintaj noqa kay hinata sufrini, kay hermanoyrayku kay hinata waqaspa. Kay manapuni qonqanchu tumaytaqa, tumanallamanpuni sapa p'unchay hermanoyqa. Kay chhikataña rimanipis Dios tatay, qan cambiay kay hermanoyta ari. Pitaq waqashan, waqaspa hinan waqajtin uyariniqa. Mayk'ajkamataq hina kawsaypi kanqa. Ay, manapuni qonqanchu kay hermanoyqa. Mayk'ajtaq qonqanman Dios tatay. Qanllapi confiakuni tatay, qan cambiay ari. Dios tatay. Ajinata mañakuyki, kay tratopi qanmanta mañarikuspa. Ajina kachun Dios tatay. Ay, hermano Ismael sinapi waqashanqa, waqashanchu imanakushantajri, waqaspa hinanpuniqa. A ver, parlarichimusaq, imamantataq waqashanmanri, ima pasanri. Hermano Ismael, imamanta waqashankiri, llakisqata riparaykiqa. Ay, hermano Teodosia, qanlla kaypi kashasqankiqa, noqa kaypi kasharqani, Tata Dioswan parlakusharqani. Ima pasasunkiri? Problemas tiyan ari familiaypi, chaymanta noqa may llakisqa, preocupasqa kasharqani, chaymanta Tata Dioswan parlarikuspa waqaykuni ari. Ay, hermano Ismael, ama llakikuychu, Tata Dios qanwan kashan, Tata Dios cambiallanqa, tiemponpi cambianqa. Ari, noqapis chayta nishani, chay pasajista yuyarikuni ari Tata Diosqa noqawanpuni kashasqanta, ari chay consolawan noqataqa sunquchawan ari. Ari, hermano Ismael, ama llakikuychu, imaraykuchu Tata Dios qillqanpi nanchik Deuteronomio qillqapi nishan, 31 t'aqapi 8 chiqllayninpi. A ver, ñawiripuy, hermano Teodosia. Tata Diosqa ñawpaqaykita rinqa, qanwantaq kanqa, payqa qhawasunqapuni, manataq saqerpayasunqachu, ama manchachikuychu, nitaq kharkatitiychu. Y chayqa, hermano Ismael, Dios qanwanpuni kashan, ama manchachikuychu, ama waqaychu, nitaq llakikuychu, hermano Ismael, Tata Diosmanpuni confiay. Ay, anchatapuni pachiniki, hermana Teodosia, chay hinata chayta ñawiripuwanki kusa noqata chaywan sunquchawasqaykiqa, anchatapuni pachiniki. Rikchari, hermanoy, kanqa qaparishanña. Ari, hermanay, kay programanchik qallarikunqaña. Diosmanta uyarikuna. Llakiywan sinchi sunqu nanasqa. Allin p'unchay, hermano Benigno. Listochu kanki qallariykunallaña programata. Sumaq p'unchay, hermano Inocencia, ñapchaqmusqankiñaqa, qallarisun pacha ñapis urayqa imayhina pasarqushan. Ay, chay hermano Ismael, chay hina llakisqapuni kasharqa, eh? Ari, chay hina llakisqa kasharqa, hermano Ismaelqa. Kikillantataq kay David salmistapis may llakisqa paypis kashallarqataq ari. Ari, hermano Benigno, Ñawpa Testamento p'unchaykunapi, rey David mayta llakikurqa. Churin Absalón wañupusqanmanta, mana imaynapi sunquchakuyta atirqachu, may hina sunqu p'akisqa rikukurqa, wawanta chinkachispa. Pay sut'ita yacharqan, wawan Absalonqa huchapi kashaspa, huchanrayku wañusqanta, chanta, ichapis sunqunpi rey Davidqa yuyarikusharqa paypis illay huchata ruwasqanmanta, wawan huchayuq kashaspa wañusqanmanta, chanta paypis huchaman urmasqanta yuyarispa, rey Davidqa sunqu Sonqo p'akisqa karqa, llakiy qhatirisqanmanta. Pay ajina sinchi llakiypi kashaspa, mana pitapis saqerqachu, payta sonqocharejta manchay llakisqa kasharqa. Ajinata nin Segunda Samuelpi 18 t'aqapi 33 chijllaynin. Chayta uyariytawan reyqa sinch'i llakiywan chay llaqta punku patapi wasi kasharqa chayman wicharispa waqayta qallarerqa. Puriykachaj hinata nisharqa: Absalón waway, Absalón waway, qan wañunaykimantaqa noqa wañuyman karqa, waway, Absalón waway, nispa. Kunan p'unchaykunapi pipis qayllanchikpi wañupushajtinqa mana atisunchu hark'ayta ama wañunanpaq sonqocharispa atisunman yanapayta. Pichus ajina sinchi llakiypi kashan chaykaqta sonqochari. Kay pachapiqa may chhika llakiykuna tiyan tukuy runakunapaq, nitaq Dios waqaychawanchikchu ama llakiyniyuq kananchikpaq. Chaywanpis pipis llakiypi kashajtin Dios yachan wawankunamanta wakinta kachayta chay llakiypi kaqkunata sonqocharinanpaq. Payllaykipi pipis hatun llakiyniyuq kashajtin ama paymanta pakakuychu, mana chayqa Diospaq sutinpi payman qayllaykuspa sonqochari. Chaychu llakisqa runata parlapayaspa sonqochanki chayqa sonqota kawsarichinki. Hermana Inocencia, listoñachu kanki uj versículota yachakunapaq? Ari, hermano Benigno, listoña kani yachakunapaq. Kunan yacharikusunchaj kay Salmos libropi 39 t'aqapi 12 chinllayta. Tata Dios, mañakususqayta uyariway, waqasqayta qaparikamusqayta uyariway. Waqasqayta rikuspa ama ch'inlla kakuychu. Pampajqa uj forastero hina kani, ñan puriq runa hinalla ñawpatatasniy hinata. Noqañata yacharikushan. Tata Dios, mañakusqasuyta uyariway, waqaspa qaparikamususqayta uyariway. Waqasqayta rikuspa ama ch'inlla kakuychu. Qampajqa uj forastero hina kani, ñan puriq runa hinalla ñawpaq tatasniy hinataq. Kunan tiempo Diosta yupaychanachik, hermano Benigno. Ari, hermana Inocencia, Diosta yupaychanachik. Kunan yupaycharisunchik kay q'umir seminariomanta 39 yupaynin kashan. Munasqa wawqi, munasqa panay, anchata kusikuyku kay programata uyarisqaykimanta. Aya kay kikin horasta kutirimuspa kallasqaykuta kay programawan Diosmanta uyarikuna.